Horas manugot madihita saluhut na naman day nang songoni haanggi penaribot di bagasan Kristus Yesus tuhatay. Iyarin singkat dita di manugoton, ima bab 20 na marjudul Facebook na badia. Adong doi nganan nang ditotuhon di ugamo, paheyan nang do tikipe tong do ditotuhon. Jadi tu kudangan halak, ia tangyangi gabesare kewajibat doi di ugamo, naikon diulahon palas rohani debata. Hape, dang ugamo dilihot debata tu hita, alai perdengganon persaurat tu dirina, ido dilehon marhite-hite Yesus Kristus. Ia meluadong sada perdumuan, saya tadadoi marhite na adong pakatayon. Jalatung macalas doro hatta makatai dohot dong hatta nang pasangat tape. Malo makatai hita dohot na sida, dang perlu hita ikolao tuinganan na suding. Dang pula perlu musay hita mamakeros terlaw makatai tu na sida. Alai makatai dohot akadong hatta manang ripet tape dang pola sada tugasi. Alai sadalas nerohado. Ala aka natahahulongi do yang guhalaki. Tapersejari matong makatahatai dohot debata. Dang ala ni sada tugasi. Alai sadalas nerohatta. Ala nong dihahulongi debata hita. Gabi hita pe bui makahulongi debata. Rap makahulongi. Alai ikotong do ingototta. Yang go debata dang dongan na sebarangan ibana. Tarsongon halak Asia hita pe nunga somalna pasangap naturasta. Alani malo makatai hita dot natoras ikot do hita marsitutu ikon sopan. Taulah doi dohot hormat. Tunganat do hita madogor manang jabatan ni halaki. Dang bo hita makatai gumarapus. Alai dang kami maban mabiar hita makatai dot nasida. Suang songonima palahota molotik kimartangyang hita tu debata. Gudangan do ugamo mengajarhon yang go debata tung masay daudo di surguan. Padapat songonon masuk akal donian. Alana tung masay balgado debata jala sun badia. Tohodo yang go surgoi inganan ni batadoi jala marhuaso ibana disi. Alai bibeli pe mandok na mangulu jala miad do Kristusi diganup halak nang majalo igana gabi si palua jala tersurat doi di Galatia 2 ayat 20. Nian dang tarimangan yang gojol maon holan mga saho pikiran sa bingdo na terbatasi. Alai yang go debata tumbuh do mian ibana di surgo jalamian ibana di rohani akka na persea. Buasa tungolu Yesus simia di rohatta dang dumenggan surgoi sian hita dog bibelido holong do yang go debata tersurat doi di sada Yohanes 4 ayat 8. Sada tadda na tekas sian holongi ima na adong rohana masihol majonohi na hinaholongani. Di bibeli di dog na hinaholongani debata do hita. Yohanes 3 ayat 10. Alanido dia lemah debata jonok dohot hita. Alasan nasing muse buasa lemuru hatta jonok dohot sahalak natahahulongi ima. Asa boy hita merasa roha marhite komunikasi manang hubungan na intim. Totu madumenggan makatai pada pagbuhi unang apala melalui telepon. Ido alana gudang aka kafe dohot akainganan
pertemuan dibuka di ganup kota. Asa tungboi mardongan pajuppa dohot makatahatai. Alanong mangulu Jesus di bagasan hita. Gabi boy mahita makatahatai. Bebas jala terus curhat dohot Jesusi. Somalna yang go aka hal-hal na met-met atar jarang doi dihatahon marhite-hite telepon. Ala yang go tikki mangopi dohot akadongan boy mahita makatahatai agia taringot ahape. Didok do di Bibeli toktong mahamu mertangiang. Tar surat mai di Sari Tesalonika 5 ayat 10 Dia hal mohon Yesus do asa curhat hita tu ibana di bagasan na martangiang. Agi ahape boy do tabuan di tangyang ta. Molodung tabalos do pangulus nialogo sian debata manang tahala somatong pangulus nialogoi na pinatupan ni debata naing manian rap marlas roha hita dohot Tuhani ikomadok moliato do hita tutuhani tiki pengangkuta pena tapaima ropas tikina ikon akwata do akadusata molotik kisala pehita iko pabuata do tu ibana biar nirohata tiki mangadopi hamawalon hita ikon mangido pangurupiya do hita tu ibana ditiki pangujunan manang marsitaunon bodoh hita martangiang agiasa di hari pe di dia pe dohot curhat manang martangiang di bagasan ruhat tasabing. Gudang do ugama mengajarhon yang go martangiang lapatan na pabuahon kebutuhan na tu di bata. On pangatusion nasala doon alana yang go Tuhani tung diboto do nasa na adong. Dang na perlu holan informasi tutuhani. Gudang museo do halak martangiang jala makirim asa maruba pikiran ni Tuhani. Martangiang do halaki asa lumumburju Tuhani jala lamu ubasa museo tunasida. Tangyang nasala do yang wakasyongoni ala nadenggan jalatung berjudo yang go Tuhani. Tang perlu hita mabayan asa lamu berju Tuhani. Di bota di batado aha na dumenggan tuhita. Jala di halamo di batado mangalehon na dumenggan tuhita. Atong aha do alasa situtu uban na perlu hita martangiang pehita lao tu hading ganot tadui. Tangyangi mabain asa sadar do hita asa taha perluhon Tuhani. Tangyang mabain hita asa gabe srep meroha. Dipaingot do nagali hita. Alani perlu situtu sada ale-ale na sumurung. Ay sa tikosna akahalak sigijang roha do hita. Jala mo se sahira na boy do hita mangulu di rohatta nang pe soalan ni Tuhani. Alani do hita ditogu jala iko perlu serep rohatta. Marhiti tangyangi dipaingot do hita taringot tubasan di bata. Tung masajonok jala parduli hiya do
ibana. Pangatusiyonon masa perludo. Ala godang na marapat dapot na masay daudo Tuhani di rohana sida. Jala Tuhani perduli holat tuaka masalah manang kasus na serius do di rohana sida. Biasana yang gua ale dot akadongat ta gok dot kesibukan nape. Jaladang saya holan na zonok tu hita. Asing ni muse datung na hita curhat manang makatahatai dot na sida saliling tiki. Alanido ubahen tapatu papak katayon dot na sida terus marhite Facebook. Suang songonido persaurata dot Kristus. Mangoludo Kristus di bagasan hita. Alanido boy hita makatahatai dohot ibana di garutiki. Nungar to patuhat debata pakatayon nahatop. Dau ada orang suadong Facebook. Alai holan sautik do namang gunahon Facebook na badion. Tangiyang ima Facebook ta dohot Tuhani. Mauliate ma dihamu damang dainang sialanong dibagi hamuna renungan singkat di manugoton. Sape tunapajuk pahita mo se di marsugot ni hari. Tuhan Yesus Kristus ma mamaso-masuhita sa luhut na. Mauliate.